Shalom. Huriani Tuhata nahina holongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Tamado hami pangulani huriata pasahato Tuhamu. Damang dainang nang daposo bulung. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Atong tapuk kama parminggota di bagasa tikyon. Ima minggu pasapuluh toluhon dong Trinitatis hasi tolu sadaon ni debata dohot odolan ni mingguta marlas ni roha siala hamu mulak ni anakna namagoi atong tapahibul maruhata mamuji tuhata debata marhite-hite parminggota di tikyon marhahohomon mahita. Amen. Tapuji Tuhata marid dehita sian buku ede nomor 460 sada ayat sada rodi ayat tulu. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amen. Ibana do makaholongi hita sian naung sinurunai anakna nasasadai tu portibion, asa mangolu hita marhite-hite ibana. Hamu akka haholongan, anggo songoni holong ni roha ni debata di hita, tamama nang hita masih haholongan. Haleluya. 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 Haleluya.
tangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, namandok mauliate dohami tuho, ainunga di basa-basahon ho tuhami anakmu nasasadai, asa malua hami sian huaso ni dosa dohot hamatean, namangido mahami tuho, tugu-tugu mahami di bagasan hatami, asa unang ganggu rohanami, itiki hubolus hami ragam ni pangujunan dohot haporsuhon, sailehon matuhami rohana bisuk nasian ho, jala tugu-tugu mahami tuhanguluan na saliling-liling na, asarap hami dohot akan abadiai diganup tiki dohot inganan, mamuji jala pasangapon ho saliling-liling na, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima ede puji-pujian sian ina para hari Kamis.
Tak puji Tuhata, marede hita sian buku ede nomor 400 tolu, ayat sada rodi ayat 2. Pasrah aku di Tuhanku, yang terbaik terima. Ondo totong Tangianku tulang bumbu apatah, lebih bos darah hati, saya patulus sonari, oh Nona autusi Buhilala Gadu pari pari ho nadia ho Sai dong di pasari sari naing badi arohat mo naing lam tu tingkil hari tingkul barban ioki lamang Ay lamonai Tabege ma hatani debata, patu joloni jamita turpuk tu ari minggu sadarion, minggu pasapelutoluhon dung Trinitatis, imana tersurat di Jeremia tolu, mamuka maisian ayat 14, rodi ayat 10. Tajahama mar sorin-sorin. Songonon ma hatani debata. Sai mulak ma hamu ale aka anak namar baliki ninna Jahoba ayahu do harajon munahian jala alapokku do hamu sahalak sian sadahuta jala dua halak sian sadamarga jala togi honokku do hamu tu Sion. Dungi masama ya dung torop jala marbue hamu ditanoi di aka arisogot ninna Jahoba dang bedohonon ni halak poti parpadanan ni Jahoba ay dang be tubuh di rohan ni manang ise manang paingot ingotonna jala dang be lululuanna manang bahenonna na asing. Diaka ari i lahoma pinoparni Juda tu pinoparni Israel jala rapdo ro nasida siatano na di utara tutano na huturpukon tuhamu opumuna mambahen teat-teanan na ido sahatna martua do aka namanangihon hatani debata naupeopsa jala namangulahosa. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian punguan ina Naomi.
Tapuji Tuhata marede hita sian buku ede nomor 110 ayat 2 rodi ayat 3. Hurian ni Tuhata na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan serep dohot uduk ni roha. Tasol-soli jala tatopoti madosa dohot pangalosyota di jolo ni Tuhata. Marhau homon mahita. Martangiang mahita. Ale debata amanami pargogo nasohatu dosan jala parholong roha. Rodo hami pardosa nadangolon tuadopanmu nasun badia jala namar muliai. Marsob baujung diadopanmu mangido hasesani dosa dohot pangalasion nami nagodangi. Aidang adong nasitong di bagasan hami, jala saijut-jut do hami manibil sian dalanmu, huhut mangalau si uhumi. Dang hupasangap hami goarmu sian nasa ate-ate nami, dohot sian nasa daging nami. Nang dongan nami pe, dang huaholongi hami doson diri nami. Alani tamado hami honari masmu dohot uhummu salelengna. Alai narodo hami tuadopanmu paudukon rohanami. Mangido hasesani dosa dohot asini roham. Urupi jala asima roham dihami. Sesa masude dosa nami. Sai pargugui mahami mangalo nasana jati. Asa totong hami mangulu di bagasan pagkaholongion ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosa. Sa takkarisap leleng na hutadikon ho.
alai papungu-pungoku doho muse marhite-hite aka asini roha godang, tagan diparpiar ni murukku, hutabunihon bohiku satokin maradopon ho, alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiaku ho, ninna Jahoba si palwaho, hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Tabegema ede puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Tapuji Tuhata marede hita sian buku ede nomor 180 ayat sada ditaba ayat 5. Tatangihon mahatani debata naga bedalan tungolunai baru di bagasan mingguta sadarion iman natar surat di tolu Musa 10 ayat 2 rodi ayat tolu songonon mahatani debata hatahon ma tusadok luhutan ni halak Israel hataon ikon badia hamu aina badia doahu Jahoba debata munai ikon gandup jolma pasangapon inana dohot amana jala ikon radotan muna akka ari sabatu ayahu do Jahoba debata munai ido sahatna atong rap mangido gugu mahita tu Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tuhatami amen. Tabegema edde puji-pujian sian punguan ama
Tapuji Tuhata, marede hita sian buku ede nomor 457 ayat 3 rodi ayat 4. Tahati dakon maha porsiau tai songon nahinati dakon ni dongata hasa porsiau di portibion rap madok mahita ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan nama no palangit doho tano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siatod di porbadia adorang sohabubuhan ido Tuhata nama naon na bernit di panguhuman ni Silatus nama te terpajal do ibana di hau pinor silang jala tuat tu banua toru dung ditanom namlak manggolu di ari patoluhon nama naik tu surgo laho hudul di siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate ahu porsea ditodi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian pipi GKP pamen. Tabegema titing namasa dihuriata dinasa minggon.
Shalom. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, tabegema tikting na masa di huriata di bagasan sa mingguon. Na parjolo, pelean bunga langgatan manang bunga altar. Bunga langgatan sadarion Minggu 14 September di pasahat punguan ni ina parari Kamis. Maulia tema di punguan ina parari Kamis na paradehon bunga langgatan. Sailam di pasu-pasu tuhatama punguan ina parari Kamis. Napaduahon pemeriksaan kesehatan gratis. Mulai hari Minggu sadarion nunga di patupa pelayanan pemeriksaan kesehatan gratis gadup Minggu paduahon dohot ganup Minggu paupaton ima dung sipul ibadah Minggu manogot sian pukul sia 30 wib sahatu pukul 10 wib. Jala dung sipul ibadah Minggu arian sian pukul 12 wib sahatu pukul 10 wib. Ruas par minggu nanaing menjalo pelayanan pemeriksaan kesehatan non boi doro tu lokasi pemeriksaan kesehatan na maringanan di ruang kelas na jonok tu parkir sepeda motor. Na patoluhon kebaktian lansia. Di patupado kebaktian lansia na perdana di Garejata ima di hari Selasa 16 September 2025 pukul 15 wib. Na niuluhon ni Pandita Resort GKPI Padang Bulan, Pandita Janter Lubis MTH. Pinangido tusude ama ina lansia ruas ni huria na adong di sektor sada sahatu sektor 10 tolu asa Roma hamu tu kebaktian lansia di hari Selasa tanggal 16 September. Napawapaton, bantuan dana tu rencana renovasi GKPI Ebenhaizer di Padang Nabidang. Dipangido pengurus harian GKPI Jemaat Khusus Ebenhaizer, Jemaat Padang Nabidang do, habasaron ni roha ni akapar minggu di GKPI Padang Bulan, asa mangalehon dukungan moral dohot material tu rencana renovasi GKPI Ebenhaizer na jot-jot hona banjir di tiki musim udan. Alanii di hari Minggu tanggal 21 Septemberon, rodo pengurus harian GKPI Jemaat Khusus Ebenhaizer laho pasahaton amplop tu sude akapar minggu nomor minggu di sude sesi kebaktian ni Garejata. Anggiat ma di pasu tuhata pangurupion na boy tabahen di hari Minggu 21 Septemberi. Napalimahon, bantuan dana tu GKPI Jemaat Pagaran Lumban Inaina, Jemaat Hasibuan dohot Jemaat Sigumbang. Mewakili pengurusan harian Resort GKPI Resort Lumban Inaina, Inang Pandita Debi Nababan STH, na sebelumnya melayani di Gereja Tahun pasahaton pangidoan pangurupion rencana pengadaan sepeda motor nagabe transportasi nasida tuganup kebaktian di Pagaran ala relatif daodo lokasi ni huria Pagaran sian Resort Lumban Inaina. Ala nii dung adong persetujuan di sermon situa di hari Jumat 22 September nasalpu pasahaton ni GKPI Padang Bulan ma pangurupion sejumlah materi naboi mangurupi tu pengadaan sepeda motori. Na mangihut ruas natabba. Mulai sadarion Minggu 14 September 2025, ruas ni huria BNKP Siso Bambowo, Resort Sapulusia Kabupaten Nias Barat, ima amata tema aro daily inatai Florencia Margareta Simanjunta dohot anak nasida Jonathan Miguel Daily gabe ruas ni huria GKPI Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada. Nasida maringanan di Jalan Starban Gang Lurah nomor 30 masuk sektor Tolu. Molorodo nasida jongjong manasida. Maulia tema hundul mahamu. Namangihut muse barita parhepengon. Nunga di parade barita parhepengon taringot tu pandapotan dohot balanjo siganup minggu sian tanggal 6 September sahatu 12 September. Ruas ni huria nanaing manjaha barita parhepengoni
boido mangalap sian meja di pintu masuk ni garejata. Laporan keuangan bulan Agustus 2025 ima ringkasan ni penerimaan dohot pengeluaran yang sada Agustus 1 sada Agustus 2025 dang dicetak alai dibagi honma tu grup WA ni situa dungi ganup situa sektor mana membagi hon tu ruas ni huria marhite grup WA sektor nabe. Namangihut muse sektor na martugas tu ulaun ibadah minggu. Aka sektor na bertugas tu ibadah minggu tanggal 21 Septemberon, ima sektor 5 dohot PP GKPI tu ibadah minggu manogot, seksi perempuan GKPI tu ibadah minggu Arian, sektor onom dohot PP GKPI tu ibadah minggu Botari, sektor pitu dohot PP GKPI tu ibadah minggu Borngin. Songonima tikting ni huriata di mingguon, laho manomu-nomu hatani debata, marende mahita sian buku ende nomor 170 ayat sada dohot 2. Debata Jehovah amanami nahuso bahami di bagasan Yesus Kristus. Mangidu hami tujulong asa todimima na mangingani roha doho pikiran nami. Asa tahu hami marsaulihon hatam nabadiai. Paborhat mahami ali Tuhan. Asahat to barita naulii di bagasa dame las niroha. Ingani ma roha nang pikiran nami salhuna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Salam. Di amanami nanami songoninang sudah hitan napungudi bagas coroon tapar saulihom ma barita nauli imanatar surat di Lukas
Biddu 15 mamuka ayat 10 sada sahak rodi ayat 32. Tajahama marsika sorin. Jalaninna ma muse. Adong ma dua anak ni sahalak. Dakpola piga dan nari di papungu siang giani masaluhukna dungilau ma tuluak nadau disima di pacuasai hon sinamokna pauloului hisapna. Jadi lau maibana mahiyaddu tu sadahalak pangisini luati gabi disuruh ma ibana tuladangna marmahan akka babina. Dungi di pasuang marohana tu bagasan ninnama. Torok nihalak digaji damang. Akana lubiat diidahan. Anggoau mate ma atura parot dison. Dakta mabiau guaron anakmu, bai maau songon anak gajiammu sada. Gabinin na anahima madokibana, amang namardusa doau tu banua gicang nang dopakko dakta mabiau goaron anakmu. Jala buah kamu ma anak nilobu napi namok moki potok kamu mai naing mangak kita marlas ni roha. Alai di ladang doangku anak nasiahani. Jadi dinaroi bana dumonok tu bagasi di BG ma edde dohot parhinaloan. Jalanin naima mandohibana nungaroanggim. Jadi dipotong amangmu do anak nilobu napi namok moki alahipasi bana mulak. Alainin nama mangalusya manai. Nasai leleng hupauloloi ho dangdung hulaosi patikmu dakkia diliako habik sada tuau asa marlas ni roha au dohot akka dongakki alai di dok matu ibana anaha toktong doho rap doho tau jala di hodo sasude nadia wih
Ulak lima sahak nah. Mulai tema dia manami di hita sudi dikirja sama nadingkan. Memang gejang ko turpukon. Berarti gejang do jamitau. Atar songonido somalna. Alai tabereng manno songod dia. Odolan ni jamitaon. Marlas ni roha siala hamumula ni anak nanamagui. Dia manami nanami macai takasdo tahilala songod dia. Jala tapoto doi pesan na pinasaha ni turpukot tu hita. On parupama taringot tu anak namago. Memang di Lukas 15 on manaringot yak kanamago do. Perumpamaan biru-biru nalilu. Baru taringot tu hupang namago. Dirham yang hilang. Songod dia do sikap ni debata tu akan namago. Jala songod dia do sikap ni do ngajolma tu dongan namulak. Ede tenaking mengantar kotbaon nyamanang jamiton saya mulak ho parjalangi. Jadi di sana manginang di paboto hotu hita balga niasini rohani debata tuakan naolo merhamu bau. Ukap do debata majalo akan bertobat. Dangadong dosa nama balgahu lau sesaun ni debata. Tengok mai. Dangadong dosa nama balgahu lau sesaun ni debata. Molo adok perupani paretongat tasongoni. Memang dangadong di Alkitab didok dosa na balga. Dangadong di surat dosa na mekmet. Dangadong hak ta mengukur dosa. Alai di Alkitab pon takas do di Papua dosa na godang. Jadi dangarong kemampuan manang sutuk tadok rupani ubel gama dosa ni panak ko horbo siap panak ko manuk. Ala belga horbo belga madosana. Geleng manuk geleng dosana itu. Esya segi harga pe horbo 20 juta. Manuk bapaling ko rapi 75.000 atesada. Badosanyan 20 juta. Sitako horbo. O sitako manuk 75.000 dosana. Hita doman doki. Anggur itu hatta dosana godang. Dia manami nanami jelas mardosa do siang giano dia dosana perjolo dipaksai mana natorasna asa dibagi warisan ai mana do usuli sian ibana do
sifat ni warisan sian natoras do. Sian natoras do. Alai dison ibana do justru mangido asa dibagi. Alai burjuru amanaon badiliat do. Wasa ilean enga dewasa anak nau. To halak na dewasa diboto do mabedahon na dingga do naroa. Berarti bertanggung jawab. Dung dapot sai di gadis, dung dihepekon, lai bana mangarato tuluan na daw. Anggo di pikiran na, mahalak na mga saho pikiran, anggo awan non, lam tenang doa di pangaratoan. Ngadong modal hu. Mungkin au gabi lam mamora madisan, ujago mawanos yang nakakon, narohana, ima pikiran na. Jol mamarsakat dalana, Tuhan Jehovah patot tulakana. Asadang adok kemempuata, mana Tuhan songo dia dongo luta di hari marsugu. Tak kita mana Tuhan ini. Muladok sakap dengan gamay, muladong rencana dengan gamay. Alay manang dia pesakak do rencana, rak mahita dohok debata, manakapi dohok lau mangulaho, asa saut. Ay ternyata siang gianon di luar prediksi na do sudina terjadi. Habis do hepeng nai di pasuasa ehon, di poya-poyahon. On na mangalangi do roi bana. Bahkan di dok dison. Kehidupan sehari-hari na. Mulu tajahan aking di ayat 30 ya teh. HP di siro anak mi. Nama mudut sinamok mi rap dohot boru-boru najahat. Jadi nang nahasea memang ibana. Corbuk do pangalahora. Hai semahok kepengau. Emar poya-poya. Jala masa mari hutai paceklik. Halio potir, mulai dok paceklik halio potir, badang adong manangah hasisi suasuanan si panganon bapenderita amma, adok pehepeng dang adong laku hepeng, daktu dia hepengon, sorok situ horon, en adong ko situ horon uban na dinggak kepeng, anggo sorong do, dang marlapatan nih. Menderita maibana disi. Ay molong amale, ba menderita doda. Hacik do tatau molo malehita, molo nang adok si pangano. Edang adong boy ulot tamananga anggo male. Marminggu pe beribadah anggo male dodang jelasi. Ahape di dok parjamitai, dang adong beniat tusani, molo male. Asa disarat do molo marminggu hita jolo sarapak kias sejabu. Asa bue jelas jamitai sahat tu hita. Alai argado ngoluo namang. Mahiad du ibana mangido tuak kana dihutai asa adong si panganon. Alai adong dosa dan naukap boy mai. Alai tula dangam mahom marmahan pinahan ninna. Disod didok dogorai pinahan lubu babi. Memang agak purak do hata pamanganon maddo.
Bebiati, nawadi. Tapi memang jelas di surat di son. Di Roma hita pinahallubu senita do. Tapi na marlubu dak kolam bagwudu horbo marlubu ate. Si panganon ni pinahallubu amma dipangan. Daripada aturaparon, daripada male, daripada mate. Di situasi na serba suliton, dibuat ibana sada keputusan dan memilih-milih makanan. Pokok namangan, marisi siubeon. Ngului hosai jauh lebih berharga dari yang lain. Jidos ada persiajarat tu hitan waing, taringot tu menentukan pilihan. Di situasi sulit jangan terlalu memilihlah. Jangan. Alana gudang kono aing lulusan S1 sarjana menganggur. Bukan karena dia tidak hebat, tetapi karena apa? Karena terlalu memilih pekerjaan. Kurang songoni binoto. Jadi kurang bijaksana. Di situasi na menderita yang manginang tersadar. Sadari mana dia kahahurangan kelemahanna. Ope gak bisa ada persiajaran dari hita. Kesulitan hidup sesungguhnya disitulah cara Tuhan menyadarkan kita. Menyadari kekurangan kelemahan. Maka ketika ada kesulitan, jangan kutuki kesulitan itu. Tapi itulah cara Tuhan membangunkan kita dari tidur kita. Dan itu faktual. Satu penyakit itu justru cara Tuhan menyembuhkan kita. Sehingga penyakit itu tidak kambuh lagi. Karena kita sekarang sudah sadar, oh ternyata minum ini tidak baik, ternyata makan begini tidak baik. Jadi kita sadari itu sehingga kita sehat. Om mana masa di siap pudanon, manang siap pudama. Disadari doha huranganna. Mulak nama tu jabuni damang. Hape di jabuni damang godang aka perkarejo. Mangan idahan natabo. Dan idahan ni babi. Inilah kesadaran baru. Dinamula kibana. Takas doa manginang songod dia naking sikak ni amana. Mangamuk do bapanay. Di palau do anak naon. Ternyata daw. Macelas do rohani among na mula kanak na siap pudanon. Ay di topoti mana do diakui do salana. Nga salah autu banu agi jang dohot tuho amang ninna do. Mengaku salah. Ope persiajaran doon. Mampukah kita mengaku kesalahan kekurangan kita? Olo do hita mengaku salata?
Odo persoalan wae. Nggak salah, laidang mengaku salah. Bahkan selalu merasa tidak bersalah. HP dungadok pengakuan nasongoni bangga do natorasna pitur di haul diumma dicium lasrohana mula anak nana magoi naung dia enggak mate mangolu muse dang berhenti di si di umma-ummai di haul-hauli disuruh dana poson atau seatamu mai lobui lobu namok moki tudu-tudunya kelas nirohata sarak manga kita di bae pahian nama cayuli jubah yang bagus di bae muse titin banggo siap pikiran nijol madang masuk akalnya anu nate ngahabis harta di bae mulak di haul di umma di bae jubana nabagak pahianna di bae muse titin di siap muse sada lobu saargani biaya nama goyon sudi dang masuk akal pikiran ni jolma nabi nain ni among nao Oma manginang kobaran namar Tuhani yang koholong ni rohani di bata di luar kemampuan berpikir ni jolma do banggola ni dosat tanian baik ko kita do iparsilakon ala ni dosaku ikona do iparsilakon alai gabi Tuhan Yesus do iparsilakon masuk akal. Maka kasih Tuhan itu selalu melampaui kemampuan berpikir manusia. Di luar nih pikiran taruh sudah pabain ini bata. Hidup banatar surat di Yesaya 55 ayat walui. Dang pikiraku pikiramu nai jaladang dalaku dalam munah ninna Tuhan Jehovah. Allah yang kau rancangan di Tuhan di Yeremia 20 ayat 10 sadai jelas. Rancangan Tuhan bukan rancangan kecelakaan, tetapi selalu rancangan kebaikan damai sejahtera. Sakak nauli do sakak ni debata, dak sakap hamagoan. Asa molo masa kesulitan di ngoluon, sasitongna itulah cara Tuhan memulihkan kembali kehidupan anak-anak yang dikasihinya. Itulah cara Tuhan bertindak. Anggo idok rohatan yan, gereja Tuhan dimanapun berada, jangan lagi berhadapan dengan kesulitan. Karena statusnya predikatnya anak Tuhan, hamba Tuhan. Tapi ternyata Tuhan juga izinkan berbagai kesulitan itu untuk membentuk kembali seperti apa yang diinginkannya terhadap anak-anaknya. Maka tidak ada gereja di dunia ini yang lepas dari kesulitan, gak ada. Sepanjang sejarah gereja yang kita pelajari, gereja tidak pernah bersih atau tidak pernah lepas dari berbagai kesulitan, hambatan sampai hari ini. Tetapi inilah Oman Atabere ngamanginang balgani holong ni rohani debata aido ko barani among nanaking
Songonido carani debata menyikapi berbagai kejadian peristiwa na masa di tonga-tonga ningoluta. Dan ngarok kape dosa na babal gahu sesaun ni debata. Sedia balga pehahurangata dosa ta dak kea gabeor di bayi debata pertimbangan manutup situasi ni rohana. Yukat lo toktong. Di parabiti hita di bayi titita. Di haul di umma, di bayi muse, di seak muse naking lobui. Amak teh, bahasa na itu hataya teh. Aido iba Tuhan Yesus, tu sada boru naso haseai. Nanaing dipusa halak Yahudi dosa sitong ngaburu-buru. Alairoro tu hatta mabela. Dibelai siya humno somardosa haroa. Mula mahonin na Tuhan Yesus do. Alairok siarak na. Unang beula. Songon na niulam na siya lao. Unang beula. Itu syarat na. Jala itu na berlangsung saudarion. Di jalo dohita diampuni. Alai unang beula hahurang amme. Ninna do. Alai Roma hitau sipata saya mula hula matabayan na teduson. Ngata foto celaka, saya tak tutut dope muse. Isido kele mahatta sa sitonga. Selalu mengulangi kesalahan yang sama. Namangihut, kabereng jo, tersongod dia ma pangalahon ni siak kanganon. Las dorohana mula angginai halahon na dua do na Martino dohon di bote mana mula angginai las dorohana pitor dilozong do angginai di haul tonggo di umma cemburu do ibana muruk do ibana daktar jalo uto-uto na nabinayan niya mong nai. Buah, pikiran ni portibio do ipake. Tinang may, ngehabis arta di patsuasa ehon, mulak, di pestahon muse, daktar jalo uto-uto na. Kasubudin na pamation no nang ginaw. Itulah cara berpikir dunia amang inang. Jala sering ko masaon di tonga-tonga ningulutta. Arong dohuboto na marhamaranggi be. Dang masyat tuan. Dua doa halahon. Tubuh ni amung nalay dang masyat tuan sahatu namati. Di pas masong naidok ni halak pataki merdomu di tano nararanin. Maksudna bamolo mardami palahi mardami dung mate mak apa so nabi tu sabiokan. Dia biarok pardami dung mate. Kati ditiki mangolu do boy mardami anggodung mate. Jadi molo asal nak tabayakon atok kamatian ni songon nari hanguluan, ay jojok doh alami songonon. Moding mana moding sa tabi. Dio jati matu petinai, aka barang-barang hasoloman na, rokyar radio na,
ong radio di buan, sama radio ini mana di sana. Dohok balanga kong sinai pe di buan. Dia tong rohana mangalop pada be mana di sadu. Dang be. Aido na tabereng na tahun ini do raya te. Alana yang dipamasuk tas na di Jakarta do peristiwa. Ba muruk pad ditaya te. Muruk. Bah, Daktar Jalo hasuhu toni memang. Alai gereja memang harus mempertegas hal-hal na berkaitan tusi. Arong do nama basira ditabur garam tu batangi. Kaya husukun itu ahau sirao. Asong nagpiktor busuk amang. Bah. Perasaan imana songo dirina. Na diang ke iman do dirina tong di poti i. Una katok busuk. Pola sirabe ate. Toe mah. Mulong amate mulak gabe tano. Odo sikap ni siak kanganon. Daktar Jalo ibana. Nabi nani amongna. Daktar Jalo ibana hamu baon yang gina. Tiada maaf bagimu, ometo. Arong do pejol masongonon banyak. Tiada maaf bagimu. Asadang berlaku pikiran dunia di harajaun di debata. Asal jodoh ngoluni halak Kristenon, kehidupan gereja terjebak di perhitungan-perhitungan dunia. Kerajaan Allah tidak dibangun dengan hitung-hitungan, apalagi hitung-hitungan matematika. Maka nama cailas rohanak king, hujah hatik tingon. Menggugah kita asadohot kita berpartisipasi itu mendukung pelayanan di GKPI Padang Nabidang, dohok di GKPI Lubban Ina-Ina Pagaran. Memang itulah kerajaan Allah. Saling memberi, saling menopang, saling mendukung, saling menolong. Gereja hadir bukan hanya untuk dirinya. Tapi gereja hadir yaitu saya dan Bapak Ibu semua. Menjadi saluran berkat bagi orang lain. Amin. GKPI dihadirkan Tuhan. Menjadi salah satu saluran dari Dia. Untuk dunia ini, saluran kebaikan dan kasih. Maka karakter si anak sulung, siak kanganon, janganlah ngunang mak. Gak bisa ada patokan di hita. Iko membuka diri do hita. Molo pe maralo tu pikirata. Tetapi di harajaun di debata dak pikirata ina naik pakiota. Alaiha porsiaut taido. Ido manginang pardosa do hita sudi. Na diliot debatado kesempatan tu hita. Di haul hita, di ummah hita, di parabiti hita. Di pesta hok kita. Balganai holong ni rohanai debata tu hita. Molo pe adok kesulitan di ngolu tahun unang putus asa. Molo ikut dipaksa kita mengambil keputusan mana kebijakan terpahit sekalipun. Songos yang gianon. Ikut mengalangi dahan ni pinahan. Gak apa-apa. Itulah cara Tuhan memulihkan. Tuhan tidak mau kita sakit-sakitan. Tuhan tidak mau kita berada di jalan sesat. Tuhan mau kita semua di jalan yang benar, di keputusan yang benar. Makanya
Lihat itu Bapak Ibu. Kehidupan orang-orang yang menamakan diri sosialita itu. Mereka senang membantu orang lain. Bahagia membantu orang lain. Tidak ada keterpaksaan di situ. Sia-sia memberi dengan terpaksa. Pertolongan yang sehat itu adalah pertolongan ketika kita melakukannya dengan bahagia. Tidak ada unsur paksaan. Mana pinatupan itu hatta Yesus di Portibion. Melakukan apapun dengan rasa senang bahagia. Itu dasarnya maka Yesus mengajar anak-anak kecil sekalipun. Yesus tidak pernah membatasi diri kepada kelompok-kelompok tertentu. Dia dopan itu hatai sarupa do sudah hitaon. Rap perdosa. Alai nak perap perdosa hita. Di jako Tuhan do halak na olo mengaku dosana. Idona normal di Tuhani. Molo olo hita mengaku dosa tak. Jalau dosa saran berkat Tuhan. Alai molo ngata akui dosa tak. Unang betau lakon. Tak tinggal homai. Aido bertobat. Bertobat metanoia di bahasa Yunani. Balik arah dosa sitongna. Songo jalan raya kan adong gowo tanda-tanda balik arah. Tu sakiat do walai putar balik mamusai mula tusan. Ku tinggal homa sudah kahahurangan. Alai hot maau di ngolunai baru. Na mengenakan pakaian Kristiani. Bahasa Kristiani. Cara bertindak Kristiani. Berbicara Kristiani. Asa unak kulagoar Kristiani. Alai nak sota surat Kristiani. Boy di boto halak na Kristek kita. Sia cara bicara, cara berpakaian, cara berjalan. Do cara disudi. Berekamu gereja Katolik. Berbeda do hitam memaksian nasida. Alai molo beribadah halakon. Disi masuk sian. Dung masuk tu bagasan, di pihak matas nai, ilopik matangan na martangiang. Ido Katolik, pamanat temu, melodak persiahamu tu hatakon. Alairo mahita, masuk mahita tu gereja, wah memang di pihak kodotas nai. Alai jolo diskusi duan nonon, dongan. Dihatai doa kaulon nasal pudao. Yang gue pikirat taruh hata tong molonge bagas joro tu Tuhan nama. Nang betu nasi. Muladong do sikak nasongoni idang arong istilah magajak kujamita. Apalagi zaman noaing kan jamita na ringgan ninna jamita na pedek. Apebi naik pedek, pedekian, dak sebang inna. Biarlah Tuhan yang menentukan. Maka anak yang di awal, ala gejang ayak ni jamitau berarti gejang jamitai. Alai gepek manang gejang jamita tu hatta do nama Tuhan, unak kita. Edak pikirat na berlaku di harajaun ni debata. Iko pikiran di debata rosa dinggan. Ido manginang, macailas do rohani debata, dia kanang magoi gabe mula muse. Molo pehita merasa selalu berdosa di ngoluta. Alai mulu bertobat do hita macailas do rohani debata tu hita. Jala para mudu-mudon na do ngoluta tua katiki namangi huti. Amin. Martangi yang mahita.
Mauliate madihuali di bata, di barita nauli naung tol khas tuhami, di paingotodo hami sudi, asamulak kami tuhara jaombo, utadiko kami makan humurangi, upariahi hami akan adinggan. Boy huboto hami Tuhan, songo dia holong ni rohap tuhami. Tak sudah to maka holongi hami nakpe, saya dibagasad dosa hami. Mau lihat madihu oleh Tuhan, par mudu-mudu mangulu nami saluhukna. Pasu-pasu mahuriam kikapi padang bulan medanon. Pasu-pasu amanami padita dohok keluarga. Pasu-pasu masude majelis doh takkan aposom perhalado. Pasu-pasu nang sude anak konami sekolah minggu pemuda remaja. Pasu-pasu maruas ni huriam ama ina songoninang akan atoras nami. Oma Tuhan namar mudu-mudu nguluna sida molo tu ngadong na di bagasa si taonon. Saya ho Tuhan namar dauni nasida. Molo tu ngadong na di bagasan aga leon. Leon ma gugu tu nasida. Songoninang dia karuas muna di bagasan parukilon. Saya ho Tuhan namang mangapuli nasida. Kuboto hami takas, toktong dohami makirim di holong ni roham. Atong diaka na makasih holi pariana konon Tuhanuka madala dinasida. Alusi matang yang nasida. Diaka na makasih holi pasangan hidup Leo Tuhan. Pasangan hidup tuibana. Nama kasih holi perkarejo ape patudu madalan leoma perkarejo dinasida. Ya nakon nami na sedang mengikuti studi mulai siat tingkat dasar sahatu perguruan tinggi. Parabisuhi parmaloi masude nasida. Sahak manasida tuhat taruhonomu tua cita-cita nasida be. Mau lihat Tuhan nang keamanamina nami dia keperkarejuan nasi ganupari. Di pamareta songoninang di swasta. Tukoma Tuhan na mangurupi nasida. Baim maparkarejuan nasida igabe hataridan ni holongmu. Sumarihon ngulu nasida saluhun. Malum masudia kaparsahiton na dong di tonga-tonga ni huriami. Saya tulina tu denggan nama saluhuna. Mau lihat madiho Tuhan. Kurajumi hami pergusa na gurang dohami. Mardosa dohami dopako, songoninang dopak natoras nami, songoninang dopak dongan nami. Daktama behami nian, rotu jolom, alai balgado holong mi Tuhan, dodo balga holong musiat dosa nami, dangadok kape dosa nama balgahu lau sesaum, saya jumulo sesama sudi akadosa pangalausion nami. Asatama jala talup hami marsaulihod dengan nibasami. Par mudu-mudu mangulu nami tujulanon. Baim mahami saluhukna. Parhitian ni holongmu. Di tonga-tonga ni portibion. Songon parjongjong ni huriami di ganup inganan. Songonido nak kami sude Tuhan. Nagabe sira doh sodak tuhu maliak kami be. Mauliate madihu ale debata. Tangi honului mahami marhite-hite Tuhan Yesus. Tuhan Yesus Kristus Tuhan sihokopami. Amin. Maret de mahuriata sian bukwede 360. Sai dosa ulaning malumbo nang diahon umudar nai aias dohona samsa
Berita nauli mangukap rohata sumobaho pilihan tutu hatta. Ulau ni apostel bidu 20 ayat 35 di bagian C songonom maridok. Martua ado nama ngalehon sian nama jalo. Amin. Tapasah ma pilihan. Tama hita jongjong salut.
Tuhan yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, di parhatopok rohanami dosia nuduk ni rohanami, hodo mual ni nasau libasa na mau diutus. Di son hupasahatami do pilihan mau liatin ni rohanami tuho, saya jalo jala pasu-pasu ma pilihanon. Asa kebedala panidangion persauran dohot ulau nasini roha di huriamon. Baik mangulunami gabi pilihan naho bartulomo ni roham. Jala parsidoho paroho karajaomo. Holong hasitongan dohot adami omu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa say toktong madok mauliate tuho. Di bagasan goarni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami nadi Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon nadi Banua Gijang, lehom madihami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Urian itu hatta mulak mahamu di bagasan dame marasaulihon pasu-pasu siat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debatama bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Didopakon Tuhan debatama bohina Tuhamu. Jala di pasaor hon madamena tu todi munabi.